បាទសួស្តីទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបន្តបង្កើតវីដេអូថ្មីមួយទៀតហើយវីដេអូថ្ងៃនេះរបស់ខ្ញុំបាទចង់ចែករំលែកដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីបាទរបៀបនៃការបិទឬការរីស្តាតកុំព្យូទ័រ client ពី server 2012បាទក្នុងពេលតែមួយបាទមានន័យថាក្នុងពេលតែមួយហ្នឹងយើងអាចបិទកុំព្យូទ័រ client ដល់ច្រើនបាទយើងឆើនៅលើម៉ាស៊ីន server 2012របស់យើងបាទដោយបានបង្ហាញនៅក្នុងរូបភាពនេះខ្ញុំមាន server 2012ហើយខ្ញុំមាន client មួយបាទតំណាងឲ្យ client ច្រើននេះបាទអញ្ចឹងខ្ញុំអាចបិទម៉ាស៊ីន client ហ្នឹងឬក៏ restart ម៉ាស៊ីន client ហ្នឹងបាទពី server 2012បាទនៅលើបណ្ដាញហ្នឹងមិនចាំបាច់មកបិទឬក៏ restart client ហ្នឹងនៅលើ client ម៉ាស៊ីនដោយផ្ទាល់នោះទេបាទហើយហេតុអីបាទដែលយើងត្រូវការបាទបិទបាទឬក៏ restart ម៉ាស៊ីន client ពី server 2012ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងមានហេតុផលចាំបាច់មួយចំនួនណាតើតើនឹងការបិទឬក៏ restart computer client ពី server 2012បាទនៅក្នុងពេលតែមួយហ្នឹងបាទមានដូចជាតើតើនឹងបាទតើតើនឹងដូចជា hardware maintenance បាទឬតើតើដូចជាការដំឡើង hardware អីជាអីអីជាដើមណាអូខេចានេះគឺជាហេតុផលបាទដែលយើងត្រូវការបិទឬក៏ restart computer client ពី server 2012ក្នុងពេលតែមួយអូខេអញ្ចឹងយើងមើលជំហាននៃការធ្វើបាទទី1គឺយើងត្រូវ log ចូលទៅកាន់ server 2012ជាមួយនឹង user account ជា administrator ហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបានបើក server 2012ហើយបាទហើយខ្ញុំក៏បាន log ចូលជាមួយនឹង user account ជា administrator ដែរដូចអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញនេះណាអូខេបាទអញ្ចឹងនេះជាជំហានទី1ហើយជំហានទី2គឺយើងបើក Windows PowerShell បាទយើងអាចប្រើ Windows PowerShell ក៏បានប្រើ command ប្រອບក៏បានបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមក server 2012វិញនេះ Windows PowerShell អូខេយើងបើកវាមកអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបានបើក Windows PowerShell ហើយបាទហើយចូលដល់ជំហានទី3យើងវាយ command shutdown ដក clear ជាមួយនឹង -i បាទហើយជំហានទី4យើងធ្វើតាមការណែនាំដូចបានបង្ហាញតិចទៀតនេះអូខេអញ្ចឹងជំហានទី3យើងវាយ command shutdown shutdown clear -i អូខេបន្ទាប់មកយើងធ្វើតាមការណែនាំមួយចំនួនអូខេអញ្ចឹងពេលដែលយើងវាយ command shutdown clear -i វានឹងបើកផ្ទាំង remote shutdown dialogs មានន័យថាយើងអាចបិទម៉ាស៊ីន client ពីចម្ងាយបាទអញ្ចឹងយើងនៅក្នុង computer នេះបាទប្រអប់នៃ computer នេះយើងអាច add computer ហើយយើងអាចវាយឈ្មោះ computer ឬក៏ IP ឬក៏យើងប្រើ browse គឺយើង browser បាទ computer នៅលើបណ្ដាញរបស់យើងនឹងហើយយើងអាច find មកអូខេអញ្ចឹងនេះគឺជា computer ទាំង lain នៅលើបណ្ដាញបាទអញ្ចឹងយើងមើលថាតើ computer បាទ client មួយរបស់យើងនេះឈ្មោះអីនេះខ្ញុំបើកឲ្យហើយហើយខ្ញុំមក check មើលវាតើវាមានឈ្មោះអីណាបាទអញ្ចឹងឈ្មោះរបស់វាគឺ PC02 ណា PC02 អូខេអញ្ចឹងមក server វិញបាទយើងមក server វិញបាទអញ្ចឹងយើងឃើញនេះគឺ PC02 នេះគឺបាទជា work station បាទជា computer client ហើយនេះ server 1នេះគឺ server របស់យើងដែលជា domain controller ទេបាទអញ្ចឹងយើង select បាទ PC client បាទយើងមាន client ច្រើនយើង selectបាទយើង select client ទាំងអស់ហ្នឹងមកតើថាខ្ញុំមាន client តែមួយអញ្ចឹងខ្ញុំ select តែមួយហ្នឹងទេពេលយើង select ហើយយើង click OH OK មក OK បាទបន្ទាប់មកតកតងនឹង what do you want this computer to do តើយើងចង់ឲ្យ computer ដែលមានឈ្មោះថា PC02 នេះធ្វើអីអញ្ចឹងយើងមាន restart ឬក៏មាន start អី shutdown បាទអញ្ចឹងខ្ញុំ select shutdown បាទហើយយើងចង់ restart ក៏បានចង់ shutdown ក៏អីក៏បានអូខេហើយចំណុចមួយទៀតតកតងនឹង born user of the action បាទតកតងនឹងបាទក្រៅរំលឹកឬក៏ដាស់តឿនដល់ user នៃសកម្មភាពរបស់យើងហ្នឹងបាទ display warning for បាទឲ្យបង្ហាញ message ជា warning ហ្នឹងបាទក្នុងរយៈពេល30វិនាទីបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចកែប្រែបើសិនជាតម្រូវការហើយបើអត់ត្រូវការទេទុកវា default មកបាទបន្តមកទៀតចូលដល់ shutdown event tracker តកតងនឹងការតាមដានព្រឹត្តិការណ៍នៃការ shutdown ហ្នឹងយើងអាច select ជំរើសណាមួយដើម្បីពិពណ៌នាថាតើហេតុអីបានដែលយើងត្រូវការបិទ computer បាទ
client nâng nè, ok, chứ dân ai chưa được option nào mùi. Ok, dân mới miên option chứ ra, dân bạn có xung quan khác bị càng đám, tệ tương nâng hardware maintenance, rồi có hardware installation ở chỉ đám, rồi có operation system recovery ở chỉ đám nè. Ok, chứ ngồi tí hoa thời dân trao ca maintenance từng lưu hardware, và chứ dân ai select option thờ maintenance hardware. Ok, chứ dân khơi thà restart rồi có shutdown, to service hardware on the system. Và chứng anh ấy dùng viên đường restart rồi có shutdown. Phần đầu là dùng select shutdown, chứng viên đường shutdown client để chúng ta PC số bị này. Và tiếp đó dùng ai comment anh tích máu, anh tích bài anh tích máu nhé. Và ok, thì họ dùng comment tha we will shutdown và yours machine. Ok, và dương nâng bật machine client nâng. Ok, và ok, và immediately, và immediately. Ok, dương nâng bật machine client nâng bằng tay tiết nâng. Và ok, hai dương click ok máu chứng và server nâng chạp đang process này ca bật machine client. Ok, chứng dương cư mà mơ là client. Ok, dương mơ biến từ tôi ban bà message để dương ban bà comment mấy những tha we will shut down your machine immediately. Ok, chứng tách tiết machine client nâng nâng trao ban ấy bà nâng trao ban bật nè. Ok, nâng trao ban bật ai cả bật nít cứ mẹn dương bật đòi tôi tế cứ bà dương bật pi server ấy bật pi server nè. Ok, dương bật pi server. Ok, chứng bà dương mơ bị chạp đam đồng nào ca này ca ấy này ca bật nè. Ok, chứng client nít trao ban ấy trao ban bật hời nè. Ok, bà chứng là nít cứ chia video để nhóm trong bằng hai nhà thằng ngọc này thằng này nít cứ tệ tâm nâng bà ca bật rưu cầu ca restart client computer pi server pi bọn đọc pi bà hai ca bật rưu cầu restart client pi server nâng bà tệ tâm nâng hai pha trăm bạch mươi chuẩn luôn đồ dương bàn hạt thì bài một nâng tệ tâm nâng hardware maintenance rưu cầu hardware installation dịa đào nè. Ok, chứng bà video này clay bọn nâng hay kìm bà chọc việc bọn nâng hay chung coi cũng play chui subscribe và share video bọc kìm này đồng bây chai chai bật to đò và mật phê dương bà chứng kìm bà chọc việc bọn nâng bà ổ cùng.